Norok le bwrwi wngkha ba, mamui rok bisi thokjaya da wng tong? Ha, kongkhe rok phai tongo, hai chak khai sidi. Mamui de thokjaya? Thoka, thoka. Tam tam songo ba? Tam abo, tam tam tong sari. Wak bahan, abisi, gudok. Nung khe aba se o. Nge thoro thokasa? Thoka. Nung khe? Thokjaka? Bole bisi mai se meya na. A som nang phiya. Oh. Gudok khe thoka. Gudok khe thoka. Chai paigra de. Chai paigra de. Yang bo boro yang. Gudok da? Hwnkhe som nangya hinwi khwnao. Bujor tei kubui abo saimaya. Bhai mui rok. Tini le moso thik nung ha. Moso. Hwnkhe wahan rok thoka. Wahan hwnkhe super sweet mang. Kon se ekdom. Gudok te thoka. Gudok lo sab song ba. Gudok song de, gudok pila kha. MS ni borok song kha ta. Hambai. Thanai songma jaga o. Sikli rok mui rok bo mahai kha. Kok sejak. Thora thok sakar de. Tam. Nwng khe? Hwnkhe nwng mai kisa bo chai maliya na? Tabuk swk jorao ang sak bekti wngwi gate tangmang tangmang tabuk bondo mai chai maya kho. Ang tabuk mai chanai rokno simi kisa mangpili sisakha norok nai manai chini mangpili. Tabuk jora gate tangmang kunu ang oboswk hinwi jora manya kho, tei mai chanani abo hai jora maya, tabuk tangwino tongkho, borok sabai bai sa ang chaya hinwi, ang tini o gate pai sa chaya hinwi ang tini tangwi tongo. Ang no oroni gate ni swlamani idea rwnai, tei ang no joto kisu oroni samung khlainai. Aboni bagwi ang bai khoroksa tei khoroksa tongo, bobo onek kosto khaikhe tabuk bo mai chaya kho ang, bini mangpili bai kok salainai, hai khe ba bini sak bekti bo, bomo hai khe kosto wngkha, bo bai bo kok salainai. Nai tongdi norok soya kwrwi ani mangpili channel. Takhuk, nwng to ang bai baksa no samung khaio hwnkhe, nwng bujor twi o je gate tangmani, bujor twi kosto wngkha ba bujor twi porishrom wngkha, nwng to saimano chwng samung khai tini chwng kwnwi no manjago. Hai phano sak bekti ang nono swngsinai, nwng bwswk jor twi kosto wngkha o samungno tang tini. Hai khe bo koi din romwi nwng samung kha, tin salsa bai paikha, salnwi bai paikha, koi din bai paikha sagardi. Paino tini uansuk tongo, tini paiyani tini je tangmani main sing tangmani. Tini paiyani uansuk tongkha. Koita rok tamno omo? O, tabuk mo sima saimaya kho, mo koita baji no thik kwrwi kho. Khwna khe Christmas. Khwna to. Hwnkhe khwna to Christmas hwnkhe nwng tini no pairwnai omo hai hinwi uansuk. Abono uansukjak ta. Hwnkhe mai tongma se kho. Hwnkhe bui joto se chalai tongo, norok nai tongdi bwskango ang norokno phunugwi tongnai kho. Mai chalai tongo hebo chwng tabuk chalai kho. Ka. Ang sombarwi kwlang thango. Mane wahan da, tohan da, pun bahan da, tam bahan. Mangso, mangso. Wahan. Wahan ta wahan. Hingke ang oro mosola tosola galugwi ang no sombar sumbur rwgwi kwlang thaka. Songnai rok khe Songkulu bai Sonjoi songlaikha. Hingke motamoti taste wngsoka. Gudok bo taste wngkha. Aswk ta. Norok no ang nutungno phaio sabo song ang niji bekti bo saimaya sabo song abo hai. Amo ang tini je songnai bekti bai sawi malai khe malai nungmani malai khe ang niji bo gate tang tongma bagwi ang sabo song sabo suk abo niji bo saimaya. Amo jotono no hambai, norok ang niji chakhe saimanai ang norok no chamani yagulo ang norok bai bo kok saiphinai. Aswkno hambai.